Dia pemalu untuk butuh tapi tak tahu belum
Latu tua mau whawhetai lai. Koe maha wau mai ki he whiohi whaosi ai whamiri. Koe mo Frances ka maene tama e bonbongo i. Tā pekena ki mautolo a ka hiwi ala maari maani. Koe whahaki ki mautolo a langlangi o e wheo ianga koe ni. E si suklaisi mo whamo ui. Amen. O himi te tau, he vai kona nimangi au, whanga fulu mā nima himi. Nima whanima himi, Kalistiane oa latsi, neonga homo ua he fu mamahini. Tau i loto lahi tuku o iri fia, kei sātai pia sātai te kiriwaia. Tangata whakamama gune ilo pe, ina si he tangata ke tangi pe motoe. Ia kune ukuma mo whakamau mau, o tari ke hoa e hoko ai ai malu. Si whakaosi neonga pe e mau he tau he ngau anga. Ma te ai whakamanu mo re whalaanga. Ko au te uloto lahi, ko au te uwhiwhia. Ki sātai pia sātai te ekiri waia. Folofola. E lau ke whai me ai ha whakalotolahi, whakaosi.
i he pōko eni. A pia i he kōsperi ni toi e sione. Wahe ulua ki hono ni mā. Sione. Wahe ulua ki hono ni mā. Ai au peona wharea. Koa we o kou talatu. Ko ia au kai hu i he matapā ki he loto ACP. Ka aku ne kaka i he potu kehe. Ko e toko taha ko ia, ko i kai haa mu whakamalohi. Ka ko ia o kuhu i he matapā ko hatau hia o i whangasipi. O kuto'o e he reo matapā ki he toko taha pehe. Pea o kutokanga e he whangasipi ki hono reo. Pea o kune ui e ne whangasipi ana i honau hingoa takitaha. O ne taki ki nau tolu ki tua a. Pea ka osi e ne tuku ki tua a. E ne mea ana kotoa pe. O kune alu mua ia te ki nau tolu. Pea ku mui ai whangasipi ki a teia. Ko hi. O kunau ilo honore o. Ka e ikai au pito te nau mui ki hakehe. Ka te nau hola mea teia. Ko hui o ikai te nau ilo a reo o i kehe. Whawheta i ke o tua mafi. Ko wia ko e aha mawinga ko eni. Whatapu ki he vai tui tonga ka maha matapule. Whatapu ki he whanaua hau weiki. Whatapu ki he hongo whahu. Whatapu ki he whae. Ko e ni Frances. Ka Oneahi Vailea. Una toka e whakala ke pā. Whatapu ke ulu motua ka mai family. Ka whaiwhikau. Siasi. Mo e whamiri anu katoa ke ata mōku a whaiga marie ko eni. Ke whakakakato a whaiga marie o e aha ko eni. Te ke whai ai whakalotolahi aha ko eni. O whakawhetai ke eiki. O ia ko e whaiga marie ko eni o mōku. O e polo kalama mahu inga lahi. Ko e amanaki mawai. Ka mo Frances. Ka Oneahi Vailea i he pongpong ko eni. Whatau whoki he hoa. Ka mai si whanau paia. Ko e a whakapapalahi. Ari mo dole hua whae ko si sukalai si. O tau whawhetai. He waha wholau na tau wholaua. Na e whaingata. Na e tonu ke whoai ho tau waka. Ka e whawhetai ko e eiki waka. Na i kai mohe pe ture. He wholau na e whai mai. Mei motu. I oseni, o ku tupu koso ai ai ngahi whainga taa. Ka hangi hono ngahi matangi pe ake, whasi hono ngahi pe au. Ka si ia e tau amanaki,
Kau tau whakawhetai he mua miniti ko eni. Ko ene i waka. Kene hanga lolomi. Ai ngahi peau. O ku tau to whangai. Mohono ngai haha aga tau ausia. Ai pong fo au ko eni. Ha whiohi anga whakawhetai. Whiohi anga fungani. Aki ahono wholwhola. O kune hiki ki tau tolu. Whamiri he pong ko eni me he whainga ta a. Ki tau ausia ai ngahi tā puaki. O tala ofa e otua. Wholwhola o e aho ko eni. Hono ki ka veinga o to mai ki whakamaunga ki ai. Ai whakaloto lahi he aho ko eni. O ku pehe mai. O e tauhi lelei. Ko e tauhi lelei. Tau whanongo i he ngahi talaloto o i pōko eni. Ka mai huse pāniti o Frances. A koe tamai ki a Oneahi. Ai mahu inga. Ai reo o Francesi i he whamiri ko eni. Me kai ki ngāta pehe no whamiri, o kua uke pureanga, o kua uke community, o kua uke tapako tope o society, o a uke loto. Pau tau sio pia wakai ke tauhi ai whae ko eni kono ki whamiri, o kune o mea e kau whakamau, o kune o mea e kau loea, o kune o me kau whulau mei tonga. O kune o me whahu. Pea o me mo ki tau tolu i Nusilani o tau whakataha mai. Ai whakahai ai tau ofa ko hi ko tauhi. Mo e ulunganga o i whae ko eni ka māsine tama. Ai tauhi nane whai. Nā ne whai o si kia verenga. Tau whanongoa behe. Ai talaloto ana huse pāneti mo ne manatu me lie ki ai. Ai ngai whakaloto lahi nai whai. E Francesi a koe. Tau pepa mo ne tamai a sione. Ka mama salu. Na talanoa behe whakaloto lahi. Nai whai he whae ko eni. Nai whakamahino. Nai hoko e whae ko eni a Francesi. Ko unga anga. Ko whanala anga. I he whamiri ka mai ngā ue. Ka mai siasi. E he ku whanongoa ai ngā hiolo kotoa pe. Ai siasi. Ko hui koe ngā ue nai whai Francesi he loto siasi. Ka mai ko loto whare o whai whikau. Na ane toko ni ofi. Ki tātai ki whai whikau. Ka koe tamai. Aho nohoa o whanga. E whakamahino ai, ko e whae ko eni na ne whanongo ki reo o Sihova. Pea kun hanga omi ai ofa whakaotua ko ia mo e tauhi lelei, on hanga omi o ngāwe aki i he siasi, ma tau ilo a Francesi, ko he whine lotu.
Neonga exiteni koe nai whai. Ka kuhanga hano ulunga ngā o omi ai mea nai tauhiki ai. Nā ne tauhike tamai he wani. Nā ne tauhike se wāniti ai otua. Nā ne tauhi ki hono huse pāniti. Nā ne tauhike leo ne tamai a sione ka mamasalu. Patau whanau ke ngai whae tangata. Ka mai whabiri e talaloto ko toa pe. Ko hui koe whae ko eni. Ko whanau he talaloto. Koe mate ni a Frances no tau tolonga fulumani ma. Koe tau whaka o tua. I whakamahino nei tau he ho tua e kaunanga ko eni. I he ene mo ui. He nane whakahaki mamani moe ngawe anga moe family a ene ofa. Ko ene ofa whaka o tua. Nane whanongo ki hono tauhi lelei ko sisu kalaiti. Nane whanongo ki here o eiki o kuwana manai ki mai ki a teia. Nane ilo i here o eiki hene mo ui. Ka pau e tauhi au he taha. Te mui mui au kia. Ka pau e rea mai he taha. Te whanongo ki hono reo. Nai hoko koe whaele lei. Neongo huna ke e pehe wheteks aki. Kai ke whanongo kia e whanau. Mu whatonga e mo ui ai whae koe. Ai pere pere ngesi au no ki family. Ai mahu inga o e whanau ki he whae koe. Tau whanau koe hoko e whaingata a. Koe ne tokoni ki he whanau. Koe pick up me hea ko. Pea koe whaingata a koe ia. Koe mate he ne ofa. Koe tōtau he ne ofa. Ki ne whanau. Ko tuine e taimi na he lai, ai whae ko eni. Ka na kai ne puaki mai harea. Ka nane tokanga ki hono tauhile lei ko si sukalaisi. Ke whai hono whatongia. Ki hono ki family. Ia oanga Frances. Ki api hono whakaha e reangi. Ki ona ki api. Nā tāngi ki he hoa. Hau ke hiki mā Frances. Koe tāri ai ofa anga ko eni. Me moe tamai ko eni I kai ke ne laha. I kai ke ne laha. Ai whakaha he ofa anga ko eni. Kai ke mahu inga api. Kai ke toi mahu inga hapea hai mo ui. Mahu inga taha pe ano waifi. Whakamahino ai kia te au. Tā koe tauhi e whae ko eni. Hono ofa anga. Ane tauhi ai kai mo oni hono loto. Mo ene ofa. Neongo he kei toi aonga nia ki a sesi e whakaloto lahi ko eni. Ka aonga ka taki tau tolu whamiri ki a te koe pe a moau he aho ko eni. Ai mahauinga ki tau tolu ke tau whanongo ki he tau ile rei ko sisu kalaisi ai tau ile rei ki he tau mo ui. E whamiri. O ke ilo mo pia tau ilo he ngai aho ko eni.
Talamai e sione he aho ko enika ki tau tolu. Ai whakaloto lahi ko eni ki he tau mo ui. Ai mahu inga ka ki tau tolu. Ai tauhi ki he eiki. Pako tauhi ki he eiki, he kai ke hoko ha palopare mataha i hanga e tau nofo whamiri. I hanga e tau nofo he siasi. I hanga e nofo he pureanga. Ka pau e hoko pea kalaisi ko e tauhi lelei ki he tau mo ui. Te tau whanongo ki a te ia. Te tau mui mui ki a te ia. Te tau unga ki a te ia. He kune ui ki tau tolu. Tala mai he wholafola o kune ui e ne whangasipi. Tau heni he aho ko eni. Ko e ui. A Francis. Ka mai ki a ngelo ko eni. Oneahi. A musia ki na ua. O utaka he mono. Pe kai hao. He ofa ai o tua. O kuwhai ki he na mo'ui. Tau lau tāpua ki ai. Lau mono ia he aho ko eni. Ke whakamahino he aho ko eni whamiri. Ko tau hia si hoa. E i kai te tau masiva. Ka neongo te tau ewa he tere aku malu a kei a mate. He kai te tau manawa he ki a kowi pu kua whainga taa. He koi au tau whiohi. I kai koe sā meia, manako e pekia. Na ane whalala ki hono tau ki. Na ane whanonga he nonga a kalaisi. Te ke lava. Pea te ulava. Ke tau tauhi ai eki ko si sukalaiti. Whie mau whamiri he whaka o singa o e whamiri aho ko eni. Tau lava mei motu. Tupake whanoi e fu makapeta. Mango, no muka, tangi lau aitu a ngahi mātanga he aho ko eni. Api ko waka mei no muka. Whangai ko lolo tawa ka mā tari ki tahi. Aho ngau tō. Tōlo i mata. Nau whiongo aki. E u tauhi nau tolo e siova. He koe mea peu ilo ai ki nau tolu. Ai tolu i hai. Koe whamiri. Koe o whapeta. I kai koe whakaamuia e otua. Kia ki tau tolu whamiri. Koe mea pe ilo ai ki tau tolu koe whamiri i hei ki. Koe tau whio whaki. Whatataha ki tau tolu. E Francis. I aho ko eni. Si o wha oski whafonga ko eni. I whare maha ki middle mo hospital. O hifo mai me ngā wemi o lungu. O tangut. Ai whae ko e. O lea nai tō me Francis. Angol. It's a long time no see you.
Ka matala noa ai. Pau ilo iai ai ulunganga e whaheko eni. Ai toa mai ai ofa ai otua. Ai mari piho no fufunga. Ni tala noa fia. He ofa ai otua. O whakamavae ea pa moene tama. Whakamavae mo ui. Awe aho ko eni. Wane tatau mai. Family. Tokanga ki tahu lelei. Ko sisu kalaisi. Tokanga ke reo o sisu kalaisi. Tokanga ke mo ui whaka sisu kalaisi. Tokanga ke ofa whaka kalaisi. Papau heka ki tau tokanga ki ai. Te tau paea ha aho. He taimi hoko mai a sisu kalaisi. Tala mai tene alo teu ha api, pa te toi foki mai. Ki awe ki tau tolu ki ai. Koe tala whakapalo mesi ai o tua. Kia te koe moao. O ku mahu inga. E whamiri aho koe ni ki ke tokanga ke re o kalaisi. Reo peia taha au tau tokanga ki ai. He koe reo peia taha tene whakamaa opo ki tau tolu. O hange koe whakamaa opo e whalansesi. Ka maa one ahi ki tau tolu he aho ko eni. Ki tau mo ui. Whanongo ke reo o eiki. Koe whikau. Koe whakaloto lahi aho ko eni. Tokanga ke mui. Ofi. Ki ho tau e ki. Ko ia ai ofa me mama ki tau mo ui. Ta hui wa be himi ko eni. Ospe whakawhi ki tau lotu. Tau lotu ko toa pe. Osko iampa toki ke resi atu. Ono ngea we himi. E sisu na e pehe ofa ki he mama. Nā ke whehia ke mate hatahangahala. Ke tō he tau, ke hao ai tangata, o whaingo fua o mate au, i ha ate tōki mara. Whai foki eiki o ngā weki au na a more tai aunga pe ho ofa pe he whau.
Sisu ko koia ai hala moe mo ui. O mau kotoa hoivi hataha kutui. Se ves ko eni fa more ka tali tau lotu. Pea wongo ie ai tau ai taa. O lave hoku lau marie mo ui ta ngata. Feta iki. Fetai sisu. Fetai.
tua mau whawhetai lahi. Ko ia ka tāpua ki pe malelei e a Fiona. O ki nasi ai e family i pompong fo au ko ene. Mau a whanongo ki ho o wholofola. O whaloto hai ki mau tolu ki eiki he mau mo ui. O ki a whio hifo ki mau tuku pā, ai family a ko ene. Te mau tau kāwe ho tūtu ni. Te mau ki māte a ki piho hua wha. E kisi hoa, mou e kere si. Whakamore more ka ki omi haivi. Ki kau whaiwhikau. Omi haivi ki he whahu. Omi haivi ki he ulumotu a. Ka mai sione. Masalu ka mai si hoa o whaanga. Omi haivi ki tokoni mai. Ke nā wikuna aki. Ai whaingata a moe ui ko ke whai. Pea neonga koe whaingata a koe māwai ka koe ui mā oni oni ai a Fiona. Omi haiwi ki tokoni mai. Ke nā wikuna pea e whaingata a. Lava lelei pea e whatongi a. Neonga e whaingata a. Ai ho o kau mai ato nai siho. Tā pekina mai e whahu. O ngā whahu e aho ko eri. Ka mai hoa whangamo siki whanau baia. Tā pekina ki nau tolu. Mau ilo e mawha tuki tuki i he e nau mo ui. Ai whaingata ko eri. Ka tuku peke nonga ai otua. Ka tāhe ata mai ko toa ke malui e nau whakakaukau. He ho haa. He ui ai a Fiona. Ka neongo koe eksiteni. Ai whakawhetai koe ui ai a Fiona o whai ke nau mo ui. Tā pekina ki nau tolu pe whakaivia. Si urumotu ai ka mai whatongia ku toi. E aho ko eri ka mai wike ko eni. Eiki e tā pekina ia peke whakaivia sino moi lei. Ko uhi koe whatongia o whai. Si kau whai whikau e o tua. Ka moe teu e whakaheke heka. Ai whae ko eni mene tama. Whakaivia ki nau tolu a iwi mālohi. Ko uhi ko whatongia. Ai moe misiona e a Fiona. Eiki e tokoni mai lau maari a Fiona tāpe kina katoa e whamiri. E hoa ko eni. Kina kāinga ofa katoa pe. Mau kau whataha koe uhi o tua koe ui ko eni e whae mo ene tama. E tāpe kina katoa ki mau tolu. Tokoni mai halau maari o whakakatoa e whatongia. Katoa pe he wike ko eni. Eiki ke kau e lau maari e maa nani he mea katoa pe. Kau hiwa whakalanglangi. Mau ilo tua ku vai vai e sino. Aku mau kore ke whakawhonu iwi mai. Ko hi ko mau ngai whatongia. I he wike ko eni. Pe tuku e tua ke mau maui me a Fiona ko mea pete mau lama i ai. Ai whatongia ko toa be ko kau mai. E mau ilo ko tangata pe ki mau tolu. Ko koe o tua. Ko ni mau lau maari e whakatoa e whatongia. Ko mau kore me mau hui e wafa sisu. Ka ko mau whakamo oi. Amen.
Garisitia ane o no fono tu watamasi o batau fi mo fakafeta ai hela isame Garisitia ane o no fono tu watamasi o batau fi mo fakafeta ai hela This is what I
ki anoa, ke whau e koe ai waka, koko e hoki ai pia moho o wha, nau pia moho e whanga manu, fola ai o tua ki anoa, ke whau e koe ai waka, koko e hoki ai pia moho o wha, nau pia moho e whanga manu, o ka hoko ai romaki, romaki he tangi o iau e siui e wha, noa e tatari mai kuaka, uli ai matapa, e ongo pe ai manuki ai kaka, ai kuine ahi anoa ne ai o kurau pe he tahi kui kainga, au ke te mate, me ongo pe ai manuki ai kaka, kuine ahi anoa ne ai o kurau pe he tahi kui kainga, e kuaka e te mate, o ka hoko ai loma ki tau whanoa ki e tangi o iau e siui ne wha, noa e tatari mai kuaka, uni ai matapa, o ka hoko ai loma ki whanoa ki he tangi o iau e siui ne wha, noa e tatari mai kuaka, uni ai matapa.
O wadabuhe tau taha o tua. O tua vai tamai, o tua vai aru, o tua vai lau mai e maa joan. Vai uni waru moe a niu, vai whakarewere vai universi au tau au no whai. Wadabuat kia hau eitu. Wadabuat kia mafto helot Muhammad Abore. O whadab kia pekia. Mildred Latu Vailea, Oneahi Arya Vailea. Una toka e whakalake pā, koe me mi pa e sia sa tonga tau atai nā he koloko Pukekohe. I wāhenga munga horiwe e wai whanua kalani. O whatau ke hui tau. Amanaki Vailea. Mo si whanau pāia, kau mai o mo whamiri. O whatau ke whahu. Tapke e ulu motua. Wadapat kia vai atui tonga, moi kai ngā lau whiri tonga, e me he otu mua mua. Wadapat kia sinilau, moi kai ngā siulua, e me he vai kutako mea. Wadapat kia nā motua, moi kai ngā kawariku, me he kariko mā raitangi. Wadapat kia tala ki hamoa, moi kai ngā taurepa, me kolo whala hola. Wadapat kia masila, moi ka ainga o hau whanau, e me funga vai lai. Wadapat kia vai kau tau tolo, Pukekohe ka masi ka ainga lotu o whaanga, koe kau ngā bilikimi, e me i taimi ki i tāni. Wadapat kia kure vai whanua, kau maha whaifkau, kau maha lotu, moi ngai funga waka ko mō mea mai, ke tau Fakamavae.
mo whakaheke he kai whae koe ni tama. Mata kuat ke ngai ha, moi maheni. O ki ngai ha wat kai e whakatapu. Ko mone ala, tuku ke hu whanga atu he tata, moi kolosi kāre wale. Kau whakatau ke atu e o au Malanga e pongpongini. E kamata ki a himi, ko himi manato e a pekia, ai whae, ko e tahata whae himi e lau atu e he kautai whanga. Kakahiri a e hoko ki o au whae re, whakahoka te motua whaha. Pakalawa ia lawa te ngongo e toko tahata me family. Pakalawa ia e whai he whai kau kure ha tau Malanga. Pakalawa Malanga e himi tuku e whai kau tau i kolo Pukekohe e ono ngukuru mātolwa himi. E lawa e lotu ko e whai kau e wahinga ngā au e munga arpe. E keresi atu he whai kau kure. A warm greeting to you all. Families, friends, colleagues, community, in the beloved village of Mildred Latu Vailea, in total Oneahi Vailea, we welcome you all. As we are about to commence this memorial service for a wife and a child, a daughter and a granddaughter, a sister and a niece, an auntie and a cousin, a family in Christ, Mildred Latu Vailea and Oneahi Vailea. Our service will be conducted today by the Free Church of Tonga, in which the Vailea family are a member of. We welcome you and thank you all for being here today. Maloha pito kakamate o Malanga Fakamavae. Hime kamataki o Malanga me whakaikoa Fakamavae. Ka himi ko pita laona mai malu. E koe o whaau koe moana loloto. Ta ngaro ko kia e kunga ianga hia. Ta ku ofi e ku kouri ko toa pēne. E au hongo maa whahimi ko pita laona mai malu. Mo kata ko mo me haki ki tau hiwa. Ei koe o whaau koe moana loloto. Ngaro ko kia e kunga ianga hia. Ta ku ofi e ku kouri ko toa pēne. Yeah.
Maria Hori. Kawa mo yo ilo ai ofa kai ngata. Tapu ke apio ai tai hamai i ka utonga. Tapu mo hawaiki, pe tapu mo hawhakaolunga o tonga. Tapu ke he whai whikau pule o vai whanua. Tapu mo kau whai whikau mo hawhakaolunga he lotu. O atu whakatapu mawahe ki he ongo pekia. O ku hinga ai e tau lo nuku i he hawhangai. Tapu ki he whahu o ongo pekia. Au whaki e whakatapu se a tulou kau tō hifoe. Tulou atu te lia na akupa ki i halou te lie. Kai a tāmu au ki whakahoko patu ai pio ka lafi o Oneahi Arya Vailea. Te o ki whakamatala no pe ki he tupuanga o Oneahi Arya Vailea. Ko ne kui wā, ko Oneahi lama, ko ne mama o atu. Tupu me iaia Oliveti lama. Pea ko hono foha ai motu ako ai tamai a Oneahi. Nai whakagolo aki a manaki Francis e whanau o wha. Tai taha ko mafoha, ko na foha ko Edwini Lynn Vailea tau tahaua. Hoko ki ai ai ofe whine na toko tahape. Ta moane e tau lea tonga o ku taka taha. O ku taka taha e tama te papala. Oneahi Arya Vailea kone pekia. Hoko ki ai a Mildred Latu Vailea taua i he tokonaki ko eni. Sisi taha i he ki whanau ko Willis Valentino Vailea. Toki mahi na ua he wike hoko mai. E whanau ia Oneahi i he aha uluakio e peleli wanoa. Na e ako a Oneahi i he ako primary he mauku school. Na e kalasi taha. Koe fuafua tau pe eni e ne hū ki he ako lahi. Ki manatu me lia pe ki he fuafua hū
anahi o ako, nai foki mai he tuku e ako, o ne talaange ki he ne whae, nai talaange he whae ako, o ku osi e breaki ai ako, tae whawhangu ke hu ki kalasi, o ku kei wainga pea nahia he pāka, I kai whia foki a ki kalasi. Hoki I tō ngā nahi, o I kai ke whiu, ho tamai, hono whakamata. Nai kaua o nea he lautohi, whakasāpate ai sa stonga taua taina o Pukekohe, ko ene le soni manako, pia ko ene le soni whakame eni, he ngahi mahina ko maliu atu. E whesova hei ono, ves iwaki ki he tolu. Ai whanau, mō talanga fua e kiko mō matua. Ko hana totonu ia. Whakaapa-apa ki ho tamai moho whae, ko haki whekau ia o kuia I hono talofa. Ka ke monu ia, pe ke nofu wholo I mahamana. Ki manatu me hie. Ai tamai. Ki he sāpate kotoa o ku eke mai nahi. What day is it today? Pe he atu pe ne whae koe Sunday. O skaila e whine ia. I don't want to go to church. He nai whakaosi anahi. He nai kai pe ke sai ia anahi ia ke tui kofu. Toto pe ke talau sese loloa halope. E whangai whangatapu. Ka e sāpate whakaosi anahi heni, nai wili taki ke alu ki he lotu munena. Ke alu ki he lauto I whakasāpate. O ne ahi, toki mahino ki au, ki o tamai he ahoni, e ne ki le soni manako, ne talango fua kai lahi, ke talango fua kai lahi ho aho I mamani. Tā koe uhingaia kia ki o tamai, o ke kai koe mo ui mahamani, ka koe mo ui ke lahi I he wani o nofo tai ngā tai. Ka aku mo oni pe ai whatu sa me ai kau holombua he lotu. Awe e ku mea lahi, tō e ngahi tāpuaki, tō e pe hauna awha. O kou kei mau koto. Ne o ngoi mo le lahi ku hoko, ka kou kei whakawhetai ke sa tai si hova. He lea whea o no whale masiwa. O ne ui ai hoku waifi, o whaanga Frances Mildred Vailea mo hoku mafu, Oneahi Arya, mo oni ai peteli ake ko siope. Te tau tali koa ai lelei, te tali moi kovi. Whamalo ke whai whekau pule o whawhanua, mo si kau whakapaia he lotu, mo ngai whamili mo siasi, mo maheni o sesi, mo Oneahi. I kai te umau halea whiunga, mo tāu, ke whakahonga ki ho mo ofa. Kai tuku pē mua ki a sātai ke ne whai atu o mau whakamalo mo hoku whakakato. Sesi mo nahi mo wholawa, he kua lala ho tau ki api masiwa. Ka hore mo le ia, ka kuto no, ka upanga atu, ho tau ka po, ko tuku mai ke whe aao mo ia. Ko toenga e to whia, ko fuaki ke tauhi. O whalahi atu, me he takele mahalo. Atolo atu kai tuku mua ke u kahoko atu ai tala noa whika aka mai mo ui ai kaunanga koe ni o Frances. Hoki ngoa ko whuria ki tauwha. Koe kau I Asia's Presbyterian of New Zealand. Koe taha beau e kau ngahi whae tangata Frances. Ko lau e tā waki ke u whakahoko atu papunga e te whamiri whikawaki pia moe ki o kawawhi o Frances. Nei tuku a Frances I he Ongo mātua ko e tangata e ki ko Sione Latu, ko e nei whine e ki ko Erina Masana Latu. I he whanau a Sione pia mo Masalu, e toko whā, ko e lahi taha ko Frances Vailea.
Ko e whika ua ko Siria Tūrua. Ko whika tolu ko Mildred Latu. Pea ko whika wha ko Sione Kepa Junior Latu. Nā e wha ere i pe as Francesi i New Zealand. Pea ne hou ki he apiako ko e Windy Ridge Primary School. Pea ne hoku atu ki Glenfield International College. Nosoa. Nai osi mea i a Francesi, pea ne hu atu ki he University o Kalani. Pea whakaosi ki he Mason University. O ne maua e whakailonga ko e Bachelor of Art. Nā e mauhoa a Francesi ki a Tamanaki Vailea, o ia e ki whanau e toko whākoi. Koe lai tā, ko e Twin Vailea, whika ua Samson Vailea. Koe ko whika ua e Commemorative. Oneahi. Pea ko whika tolu ko Samsoni, pea ko whika wha ko Wesley Vailea. Nei ka matanga au e Francesi no soa i he whamauanga. Pea ne hiki mai ki Manukau. Pea whaosi ai e ne ngā ue i he i Pukekohe. Koe koloa ia pa mai tāku aki. A taha nima siulai. Tā taalo mai ai a Oneahi. Pea mo ni whine e ki Francesi. Ki Amanaki, pea pehe fo ke toi na whāmi. Ko mauai te mamua ke pureana o tua. Koe na whekau, tōku mai ka te kumuto mahalo sio mo. Rolo toma te maki maua no ui. Koe ki historia no nau pere, na ki whāmiri mo ui a Francesi. Te mo nia, kofa, bao. O le peke o malumalo a te o tapu o au whaki. Ai tō mo ke whai pēha aki talamonu no be. Ko hi peke si kaunanga koin. Pea mo whae koin o hoko ai whaingata. Koe tō whoke ai si kaunanga koe ni, koe lau toi whakasāpai te ia i Pukekohe. Pea koe ne whae, hange koe whakatapu. Koe takoa koe e siasi o Pukekohe. Koe nā tō whoku kehekehe. Kehekehe ako, me lau toi whakasāpai te. Koe lau toi whakasāpai te, taha peke taha whaa. Pea ako le vai taha nima o whae ai ki orunga. Ki ngai lakanga ke. Ka kowe mapeke whai pea ki talamonu, me he whola, kauhi pe ke kehe pe. Kauhi ka kapau te tau malanga tau tolu, e whae. Ka whehu i, e whe fu koloa koe ni, neongo ku tau mawai moi. Ka koe au whai e pe whakaukau, ki whai peha ki talamonu pe, me he whola. Mō mea, te utala atu pe tohi ku mōsi mea e mōtoro. Koe tohi koe nā mātiu, nahi taha walu, me stolu, me whā, me nima. Koe kātoa e ngai vesi koe a, koe tala noa pe ke whānau. Koe whānau, koe tohi ai a milangi. Ja koe whānau, koe whakatātā ia e whanonga ku tau whai he māma koe ni, ki he pure anga e langi. Ka pau te tau anga vai, mo anga lere hange koe whanau, mahino pea o langi. Ta ko mea ku whai a koe ki tau monu, ma wahe pea, ko te hoko whukene mea pehe. Pea ka neongoia, ku mō mea e moto e mea kotoa,
Ai tōku pe moa ke utala tu pe e tohi, nā ngāri whakaloloa ka mō tolu, pa ke toki mea atu ko lau. Ka utala tu pe no ohinga e tohi, o mātiu tāwalu, tolu wha nima. Lau ia, e mahino ai, e tuonga koe tau whanau. Koe whanau, koe tofi e ai au langi. Pau au pito ia. Koe tau tolu, me he ako o aluai ki he whaifikau, ke he ia, tala noa ko ia, mo whanau. Pa koe whanau, hange ko aku lawe ki ai, koe tofi e ai au langi. Ka pau te tau loto fie maarie, o hange, koe whanau, langi mo oni pe ia. He ko osi mahino pe whanau ia, ko langi. Ane ongo ia, o atuai ki tala mono ko ini, ko hinga e kulawe ki ai, e koe tuki hoko ni ha mea pe. Ki Malanga i whakataha ai, ai whae, mo ine tama, na tunga ke heke. Ko e whae tapu moia, ko e ako ako. Tahani mai whai ki olunga. Ko e tama o kui lalo ia. Tahai ke taha wha. Ta koe o ko atua e tala mono, ki si whanau. Ka pau te tau whakawaiwai i tau tohanga i tau whanau, koe pure anga o langi. Ka pau te tau loto lelei, fie maari, tala ngopua hange koe whanau, langi moia. Ai koe ufakatātā katoa koe ia, ko langi ia, whanau ia. Ke he rewa ki tau tōlu ia, koe tohe ko mai ki whaia tau ki pōpō. Hange koe ia ku hae ahoni, o ku hae ia he tohi asione, wahe taha, pēsi wani mā. E talanga e si isu kia te ia, ko au, koe toi tuu, moi mo ui. Koe ia ku tui kia te au, ane mai te ia, e mo ui pe ia. Pa koe ia ku mo ui mo tui kia te au, e kai mai te ia. O ko ke tui ki ai, ko whihu ia koe nu o mai. Ta mai rewa he vesi koe ni, no ua whitu, pene pehe kia te ia, ki o eiki, o kou tui ki ai. Ko karaisi koe a koe, koe aloi o tua, aia, nai tō tonu, ki haere mai ki māmani. Ko tohi e whaia ki ilawe no pe ki ai. Ko sisu tō nueni, ko se tauraken a sisu, mo se whine koe ni ko maata. Ka koe kore a maata, ka paupen a ke i heni, e mo ui pe kutungane. Talanga e sisu, ko au, koe toi tuu, mo i mo ui. Ko ia hene pehe, o whalai hata abitu ke whae koe ni. Whai whatongi au whai he lotu mo si asi. Ka peanga e tau mo ui. Pe tuku uke hane maroro. Talanga e si isu ki ai. Ko au, koe toi tuu pe mo ui. Ko si isu, koe toi tuu ia pe mo ui. Gau ngata, ne tari a si isu ka iske ne mo ui. Ko mo ui tai ngata. Pa koe ai ne pehe, o kore whakamole atu ki whamiri, ka mai si asi. E ko toki hoko ne mea pehe angai tau whanonga. Ke Malanga i whakataha, ai tau ulahi, mai tau wiki. Ko tau wiki e aku nau mahino au pito pe whitu aku nau haru ki ai. Angai ko kulawe e nei, mai tohi ni o atu aki. O whai ake ki pōpua ki tala mono, ke whanonga si whanau koe. O ki tau tolu ia koe ni ko tau lalahi, ai na ulau atu koe mea sione tahataha, taha ni ma, koe whehu i. Ko ke tui ki ai, sai, koe tui, ko pālewa ke tau o ngā awe, ka pahika ke ngā awe tui, e mate ia. Bauti ke lawe a se emisi. Wahe ua wesi e uraki, e tolu, ko mea tātau ia. Koe tui o ngā awe. Ka pahika ke ngā awe tui, o mate.
Ko pau pe ke whai ngā oe, kai mo ui. Muhanga he ngā oe, o whakahau hau ai tui. Ko ia hene pe, o whalahi atu apito ki he whae koe ni, ka moe whamiri, moe fua ka wenga e lotu. Kai harea ia e mo oa. Koe ni peo ku talamai ka tiki tau tolu, koe whehu ina ai koe ni, e sisu, o ke tui ki ai, pe koe tui o ku peheni. O koe e te fito i tui e fitu, o tangata karistiane, koe ulua ki, ko papeke i whatomala. Ko papeke tui, o si e tui, te ke ohia, koe ohia koe ngā ue, whakatonu hia koe ngā ue, ka pahe kai ke whaha ngā ue, i kai whakahau hau e tuia, pe kai ngā ue tuia, o ku ngā ue tui o mo ui, o i koe te ngā ue. Whakatonu hia, pe whakamoni aki mo e lau maari e maani o ni, whanau i fō e maani o ni. Koe ngāhi fō ngai a te tau whono ngai a ki tau tolu koe ni, ko pau pe ke tau whakatomala. Hiri whakatomala te tau tui, hiri e tui, whakatonuhia, ko pau pe ke whai ngā ue ka whakatonuhia. O hia, ngā ue, kai mo ui e tui. Ko ia i hene pehe, ko ulawe, ko te whitoi tui koe ni, o ku wā koe he siasi, i kalasi ako ako. Ko pau pe ke tau whakatomala. Pa tau tui, pa tau ohia, whakatonuhia, he whakamaoni aki me lau maare maani o ni, whanau i whoo pe maani o ni. Koe whanongai o tau whahi ngai a koe ni. Ko ia hene pehe, o tau whorofolae, o whalahi atu abitu, i whae koe ni. Ka mai si whanau, e onga uhok o whaingata, tau tui, koe wholofola o tau lau ki ai, koe tau ngā au e, whakatonuhi ai e tau whanonga, mo tau ngā au he lotu. Wholofola e ko o mai he aha koen, kai aha tau māwai, e aha koen, o whalahi atu apito, i whae koen ni, ka mai si whanau pai ha. Whakamore mōre atu ka tingi motoru, ka pāu wanga whewhea e tō whatongia, tuki tau hūwhanga he lotu lerea e ki tau kau ai. Tui pē mahalo koe, ngata angai e whakahoha ai pongpongini, au lewe atu he mahalo. Ono ngofuru mātolo himini ta ngofua. Lau maari e monu ia ke he kuke hokosi, ono ngata waho kowi i laroni, mukata kumia ki tau hiva. Ono ngofuru mātolo himini ta ngofua. Lau maari e monu ia kuke hokosi, ono ngata waho kowi i laroni, lau maari e monu ia kuke hokosi. Hino ki he tui ko sisu. Ene mea whakatau ki he kuaki mai. Tukare api o
Faka
Oh,
whakamalo e tamai pea mo e alo ko e kukoloa mahu inga taha pea
holia ku lau mali ke hafiona. O nge ko holia haini te. Ke ta whenga mai. Amen. He
ke si